Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this channel, to all my returning subscribers, thank you very much. I really appreciate each and every one of you. If you never still subscribe, kindly do so, because in this channel, I dey bring latest update, current news, ogbonge matter as e just take dey happen. So my people, this very one wey I carry come give una so, una know as I dey do am for this my channel. I always like to dey bring una latest update, the one wey go dey give everybody awareness so that we go know wetin dey happen. This very 25 years old lady wey e happen to be sex worker, she get arrested by Katsina State policemen because say she go sell her 4 months old baby girl for 300,000 naira. Can you people imagine this? This one no shock una. E just be like say one of the business wey some of all these Nigerian women just come dey do now, na for them to just get pregnant. After getting pregnant, put into bed, the next thing wey dem go do, dem go carry that baby, go give am to somebody wey don already don book for ground say as soon as dem dey born that baby o, make dem dey carry the child come give them. Because most occasion, every time you dey hear say na so somebody go sell her child, this thing dey so surprising. Pikin don come be the one wey be say if some of these Nigerian women dey find money, what they will do, they go just use their own child, just go sell for exchange of money. Wey be say pikin na wetin every man and every woman dey pray to God for. Na im the person wey God still bless with, she go still get mind go sell that child. Ah, na wa o. So anyway, my people, as e come be say police don arrest her, when she come begin come dey confess, she come tell police people say, see as e take happen o, say na one of her friend, a very close friend wey dey for the age of 32 years, that the girl, she is from Delta State. Na she introduce her go give one 43 years old woman wey e come from Anambra State. By the time dem don go carry the baby give the woman, na im the woman pay dem 300,000 naira. So she come narrate so much about everything wey e happen. They arrest the woman now wey get the baby, which is the 25 years old lady, and her very best friend, and the 43 years old lady wey e buy the baby from them, and the woman brother too. That means the woman wey buy the baby, her brother, they still arrest that one, join am. So how these police people come take get this woman arrested? Na only that one na dem no come narrate for the whole incident, how they come take catch am, whether na money matter na e come cause argument o, or na the people wey know this woman with the baby, they no come dey see charge for her hand, whether na those people come go leak the information out wey come be say they come go finally get this woman arrested and other people. They no really give the full details. But at the end of the day, my country people, this whole selling of baby, it is getting too rampant. If you know say you no ready to take care of that baby wey you carry for your belle for good 9 months, after you know say there is no way for you to take care of that child, why you no use protection for you to even go carry that baby say you wan go sell? At least it is better carry that child. Immediately that child dey with you, before you know it, help go dey come from nowhere. Na people dey carry their baby, dem go stand for road, go dey beg. When dem go even see that child for your hand, people will even sympathize with you. People will be ready to give you a help than for you to just because of 300,000 naira, common 300,000 naira, wey be say this lady go just use within twinkle of an eyes. If she too keep that money, probably at the end of the day, within 1 week or 1 month, that money don finish. And she no go even remember say, ah, my people, honestly, some of these women, they get mind o. She no go even still remember say na the baby wey she carry for good 9 months and pass through labor pain, na im she go use for the exchange of money. My country people, how una take see this thing? All those women, some of all these Nigerian women wey dey get mind to actually sell their baby, it's more or less that they are just, in fact, they just sell their baby for no reason. And last last, many of them will end up regretting it, wetin make them do such a thing. The one wey go go sell that child for somebody wey you no even gree know. E no be say you carry that child go give your own family member. Ah, in fact, honestly, hearing this thing for inside social media, most of the time, e get as e be. E so touching. These days, my people, wetin dey happen for inside that our country, e dey baffle somebody o. The good, the bad, the ugly, all the gbogbo, all the garbage. If you wan really get to know the good and bad situation, na inside Nigeria na all this kind of things take dey surface. Just imagine the innocent baby wey dem go carry go give another person, and the woman wey carry the baby now, wey buy the baby for 300,000 naira, that one too, she still need to still face the consequences, because for her to buy the baby, the mother wey still go sell the baby and her very best of friend, where e connive with this 25 years old woman wey get this very baby, so they need to face justice for wetin they do so, because that child is such an innocent baby that you would take away from her own biological mother, because na baby girl. You, the biological mother, you go just get mind, carry that child, go give am out. Ah, some of you, una get mind o, una get mind, una get mind. Baby don become the exchange of money now. Na wa o, I fear no fear some of all these Nigerian women wey don begin don dey do trade by barter with their own baby. It's such a pity. So my people, as I come across this very update now, I say, ah, if I no bring am come for una, make una still hear wetin happen for inside Katsina State, wetin again. So my people, make una put una own comment, how una take reason this matter, eh? Wetin some of all these Nigerian women dey do, all those ones wey dey get mind go dey sell their innocent child just because of exchange of money. Na wa o. So thank you very much and see you in my next update. Don't forget, press the subscribe button and the bell sign. Thank you so much.